Mingsel Manipur ngasi miyam gidamakta pujarakliba film asigi maming Hunger Game. Film asi Sujan Collin gi novel amada yumpham oiraga namkhiba action and adventure category gi manung saliba yamna nungairaba Hollywood movie amani. Movie asina fangkhiba rating sengdi IMDb da 10 gi manung 7.2, Prime Video da 10 gi manung 7.2, Metacritic da 68% amadi Google users na 81% ki like piraba yamna nungairaba Hollywood movie amani. Movie asina mada 78 million gi senpham sangki aduga masina tanki ba senpham na 695.2 million gi senpham tanki. Masina takpadi movie ase sen asukki matik tan mangamba amadi miyamna yamna pamnaba movie ama oire. Movie asida saktam langliba miyosing asi ai loina haijaragunge adubu movie asigi protagonist oiribi Katniss Everdeen gi saktam langlibi asi America gi maming lairabi actress Jennifer Lawrence ni. Fare mayam adude ai hoje film asigi wari lib haujarage. Film asigi ahuba sinda mangna thokraba thogdok khara wahain iduna aikoida sumna khangalagi. Capital haina khangnaba yamna fajagraba mafam amadagi salaiba government amalai. Government nasina praja singi akanba ihokya namtharaba matung praja singa yanasi ama sahi tawnarami. Yanasi asigi matung ina government asigi mayokta lan haurubugi damak sairak piba oina lairiba district 12 asidagi district amamamdagi nupi amaga nupa amaga khangatlami. Khangatlaba miyosing asibu capital hariba mafam asida puraktuna makoina control tawa mafam amata thajinduna angam hatok na halli. Masida ikon kon hingawa misak adubu maning makatam na hingba yabagi ayaba du pirami. Asigumba kumay asibu capital da lairiba sial paiba miyosing na yamna pamnaba sahi na pangthopa kumay ama oirami. Hariba kumay asibu makoina Hunger Game haina mingtholi. Sahi asigi Hunger Game pangtholamdai matamni District 12 ki nupi masa ama yam pakhatna hauna lauduna kablaki. Nupi masa asina mamangda game asigi damak mabo khangatlami haiduna masida film asigi na protagonist oiriba Katniss Everdeen na phongdoklami. Masina mangi warini kaishu thokpa toroi haiduna nupi masa asibu yamna phajaba nausom misai ama saktuna sumbirami. Mangna tomkhraba matungda Katniss Everdeen makhoigi lairabagi masak oiraba khungang asi fauduna miyamna jangnadraba umang amatamna chenduna laglami. Mafam masida mahangna tien amasung tenjaising losanduna thamlami. Losalamniba kulaising asibu lokthokduna Katniss Everdeen sadan bhoroklami. Mahangna sum lakpa matamda yamna phajakraba saji masa ama thengnare. Saji asida mahangna em lauduna lairikanda Gale kauba maga nungsinariba nupa asina laurakhi. Katniss nangna saji asi halaga kedaudoribano. Asumna minin phangba sida saji asi sian khirami. Masida Katniss na sauna hairakhi. Gale masi phagi nate. Saji asi halaga ina kaithena yon gadoribani. Gale makhata na hairakhi ngasi se reaping day namini. Peacekeeper sing haibadi lanmising na mafam aduda yomnuna lehaurabani. Miyamna bab tanabagidamagta reaping day haibasi karino haijaramge. Reaping day haibasi Hunger Game gidamagta district 12 dagi khangatpagi namit adubani. Katniss na saji edu halaudabagi nungaitaba adu ubada Gale na nung masama khungattuna manak nakpa mafam amada langsinduna usik kaya paikat halami. Katniss na paikal alriba usik amabu kapthaba ngamlami masida mahak yamna haraujare. Masidagi yengliba koina khangma ngamle matudi Katniss Everdeen hariba nupi asi tien paiduna umangna sadan ba yamna haiba nupi masa amani. Haujik Gale na squirrel ga kusinaduna purakba bread ama puthoroktuna makoi ani asapot sana punsigi oiba wari kaya saduna mafam asida phamduna lerami. Masigi mathangda ulagliba sin asi Katniss na umang adurgi helakpa uhai khara puduna kaithel amada laklami. Uhai adu ahal oirabi nupi amada kusinaba matamda mahakna piktak tawba yengmada pukning huningai oiba pin ama urure. Masida Katniss na hanglaki masibu karino mamal na kaya pibano. Ahal aduna posak adugi maming Mockingjay kaubani. Nang napamnabadi posak asi nangwanda thamjanjaro haiduna pithoraki. Khungang asigi miyosing asi hojik reaping day saruk yanabagi damakta sem saduna lainarami. Katniss na ngasai mana lairakiba Mockingjay pin adubu manang nupi Primda. Masina nang mo ngak senro thamang ngamgadoribani haiduna kusinna birami. Yam khraba miyam asi hojik reaping day saruk yaba langnarami. Prim amasung Katniss makoi ani asi chumya marak asida yauribani. Tanja asida angang oriba Prim asi mahakhala kadra khanmadagi pakhatuna kablaki. Masida Katniss na manang nupi asibu thamjan mirami aduga makoi animak reaping day tawpham asida changsinkre. Hojik reaping day gi thoram asi pangthokpa haukre. Thoram asi gi ahanba sarukta atenba video makapthoktu namyamna yanghalami. Video asida lan tawkibagi wari matau karamna shanti purakkiba amadi karamna phajakraba capital hariba mafam asi semkatpa ngamkhibagi haibadu miyamna utana yanghalami. Hunger Game asida mathanda hingawgadoriba misak adugi matangda so video asina sumna hairi. Laipak asigi mayokta lan haurubagi damak apunba district 12 asidagi
district amamamdagi nupi amaga nupa amaga khangkatuna sidri fawa lanthengna haliba asi makoibu ngakpi senbiriba pija pitak toriba government asigi mayokta lan horubagidamak sairak piba oina toribani Hunger Game asigi winner oigadoriba misak adubu aikoina ina khulangani mahakpu yam nungaina hingangani masi aikoigi pukchen chauba amadi ngakpi haibagi mataw adu nakoida ulibani video asi hek loibaga Hunger Game gidamak mi khanbagi thabak asi pangthokpa haukhre mamit mamaida tongan masu sangba samphabi nupi amana glass ki sapu amadagi sema set ama lokatuna si asida iriba maming asi Primrose Evelyn haina lauthoraki mamang da thokiba thodok asimak taibang da tholakpa sida prim asi asuki matik pakhatlei samphabi nupi asina Primrose stage asiki mathakta kakalang na bakaw thoraki mahakna yam pakhat na changchilakpa asida masi Katniss angang asigi mahuta ma oina chatki hairaki Manang nupi asina masibu salan ningdabadagi masibu konsenduna kaptuna lerami tanja asida gelna changchilaktuna Primbu pamlaga puthokre Katniss asumna masana yana game asigidamak saruk yagi haina chongthorakpa asida miyamna mabu nungsibibe utpa oina kusa umno sinaduna thangatlaga ulakhi Sambhabi nupi asina pita mala kaw nupa amagasu district asdagi khangatlami hojekti salamdagi matamni manang nupi Prim changchilaktuna Masigi mangon oina bagidamak ngasagi moking jegi pinadubu masida amuka nakusin na birami. Gelsu sangsilaktuna Katniss po nungsi na kon birami aduga asum na hairaki. Makoy sing adudagi nang na kwaidagi hena kalibani. Mapam aduda nang na tiyan ama pangmangam na bakan na hodaw. Kariguma pangdrabaso nang na pambay ama tawdo na tiyan ama sabangam na bakonaw. Gel makata na hairaki. Game asigi winner sin nang na soy na oigani. Asum na district 12 asigi oina Katniss ama sumpita malakang katuna Capitol tam na pukirami. Lambida phajakraba train amada chalingai matam asida Katniss amasung pitana makoibu takpi tambigadoriba hana game asida saruk yaroraba Hamish ko nupa amadagi pauta kaya taaduna lerami Hamish na hairaki nakoina hingma pamnabadi nakoibu miyamna nungsina pahonaw miyamna nungsiraba matam kaktada nakoi hidak langtak sana thangnaba kudimak sing asi sponsor tawrakadoribani asumna wari sanaduna laklingai matam asida Capitol hariba mapam asi yausilaglei Pita si mapam asigi phajabada ngawkhirami adubo Katniss ti tuminna phamna lerami mapam asida makoibo yamna high phai oiba miyamna taramna oktuna lerami khangatlaba miyusing asibo Capitol gi praja singna tribute saina khangnai district sing asidagi khangatlaba tribute sing asibo miyamda unabagi damak makoibo ningthijana kebirami makoi okpagi thoramasi mapam asida asuki matik phajana shillei yamlaba miyamna phajakraba mapam asida tenduna tribute sing asibo tholakpa khawrang na ngainari Tribute sing asi hojik phajakraba makeup amadi yengbada ngakningai oirba dressing set tuna tholakpa horaki miyam asina makoibo tholakpa matamda yam harauna ahoba kuba khutuna yengnarami hedna ngakningai oiribadi Katniss amasung pitagi costume asi asuki matik phajai mananga na mai sakhanduna phajakraba sawal gari amana chingduna makoi ani asi mapam asida sangchilakhi masi ubada miyam asi apen ma phaunarami ahoba khonjal whistle amadi ahoba kuba khutuna makoibo miyam na taramna ongnarami Makoy ani asi hojik miyamna khwaidagi pamnaba tribute saibadu oire masigi mathangda district sing asidagi lakpa tribute screen mari asibu President Snow na phajaba space ama piduna taramna okli President asina lakadriba kutong thiba awana kaya asina nakoi misangda laiba orasanu haibaga loinana tribute sing asi okpagi thoramasi matang asida lotion ki mathangi sinda nupi amana tribute sing asida kariguma khara haibagi sin asi ulagi nupi asina hairi hapta anigi manungda nakoi kulhumdoidi siraga doribani Hingawadriba misak adudi lakadriba numit marini asida aina haiba munna tawa misak adu oigadoribani nupi asina numit marini asida tawgadaba thabak sing hairaki ahanmada numit marini asigi manungda nakoi amata khanna chainaba yade anisubada nakoi khudimakta lalong mari tambigani masibu nakoina thawsadaba tawgunu masina nakoibu mataw karam hingma ngamgadagi haibadu takadoribani nupi asina makhatan hairaki nakoi ayamadi mahausa gi ba laina tina amadi singphangdaba na maram oiraga sigadoribani Masigi mathangda tribute sing asibu tongan mamakhangi training kya pirami training asida makoi gi haijaba sing adubu uthokna duna amana amabu usinaramde pita asidi mahi kaya haiba misak ama oiramde tribute sataina makpu kaisulatna khanba asida Katniss na nangi arumba posak ama thangatuna lang mga magi natawna adu uthoktuna makoi da uhal hairaki pita na bon manba asawa posak ama paidun lang thatlami masi urubadagi ngasaidagi mi usitriba tribute sing asi mapamasi thatoktuna sanakrai Training asi loreba matungda Hamish na sumna hairaki hayengdi nakoi ina ising asibu miyamna uthokpagi numini nakoi gi hek haijaba punamang uthoktuna point namna phangmangam na bahonau point nam leba makai nakoi da sponsor tawbagi sang asi wangadoribani Hamish na makhata na hairaki yariba makai makoina nangbu ningsingduna lainaba bahonau
Mathanggi sinda Katniss asi magi performance unnabagidamagta kauthoraki. Magna sanglakpa matamda lairiba official sing asina thausadaba mawngda magi oiba wari saduna lerami. Magna magi maming asi haiduna official sing asi puning singsilami. Masigi matungda Katniss na tien ama paikatuna mitam amada yam munna tawtuna tenjai ama kaplaki adubu mitam adugi makokta pan mangamkidei. Masida miyam aduna mangona nokshin birami. Ani suba oina Katniss na tenjai ama lapkatuna mitam adugi thabaki mayaida chapchana thomangamki adubu official sing asina mahakna toriba si nasung biramdei. Masida Katniss na soning madagi tenjai ama lapkatuna game asigi organizer oiriba Seneca Crane gi makok mayada leba shem amada tenjai adun tharaki. Asumna torokpa asida miyam pumnamak tumin leina duna Katniss ta yenglaki. Masida Katniss na yam phajaba post ama tawduna thank you for your consideration haramlaka tholaki. Asiguma Katniss ki matawasida makoibu takpi tamiriba nupi amana Katniss ta yam sauna nganglami. Maki asigumba ikai khumnaningai oidaba matawasina maram oiraga makoi loina awaphamna taba yai haina nupi asina phongdoklami. Adubu Hemis na Katniss bu magi thawna papa matawasida yamna thagat pirami. Hojik tribusing ki performance ki score lauthorpa matamni. District atai ki tribusing asi score phajana tawrami 9 phangba 10 phangba 5 7 phangba kaya yaurami. Peter na 8 ki score phangba ngamlami. Hojik Katniss ki score lauthorpa matamni Hemis Peter amadi Katniss jamna pakhatpa phawrami adubu yamna ngakningai oiba mawongda Katniss Everdeen na 11 ki score phangba ngamle haina lauthoraki. Masida makhoi asuki mate haraujarami. Masigi mathangda numit marini ki matam loiraduna hojik yamna stylish oiba Sija applicament ko nupa amana tribusing adubu miyam mamangna amamamdan kauthokduna wahang pahong tawbagi thoram ama pangthokli. Caesar na Katniss ta mana sanglakpa matamda sahankiba mai adubu asengbra hanglaki. Katniss na hoi mani nangna yenglinglabi hojiksu utki haiduna magi phajakraba vlog asibu ungduna mai sakhanduna miyamda uhanki. Masida miyamsu yamna penjarami. Mathangda pitabu kausanduna Caesar na hanglaki. Yumda nangna yam noksijaba nupiga lehobra. Masida Peter na laite adubu aina lona nuksijaba misak amadi lai hairaki. Sija na karemnaba mawngda game asindangna thoiduna nupi adugi manakta chatlaga nungsi phongdo hairaki. Masida Peter na aina game asi mai paklaba sumadugi kanaba leiraroi. Maramdi aiga lakminariba nupi asi aina lona nuksijariba misak atuni hairaki. Asumna hairubagidamak Katniss na Peter na sangsilakpa matamda mabu phaklang amada namchinduna thina saibikirami. Masida Hemis na sangsilaktuna asumna miyamangda nungsi phongdokpa asina nakoigi sponsor ki sang wangga toribani haiduna Katniss bu themjin birami. Mathangi thangnaba sinda capital shahar asigi miyam asi yam harau mothoi kana game asubu hobu ngaiduna leiri. Nakan amaromdana Hemis na Katniss na asumna hairi. Kuchu khulai sana thaknaba hidak langthak amadi atai polamsing asi cornucopia asigi mamangda loina paiduna thamgani. Cornucopia haibadi tribusing asina game asigi pangthopam oiriba umang asigi sangsinbam jaga adubani. Hemis na makata na hairaki mafam aduda 10 amasung tenjai sing leramgani nangna madugidamak mafam aduda sensen kanu. Masida Katniss na karigino haina hanglaki. Hemis na hairaki mafam adu ihing na hingtapam jaga amani makoina nangmu jaga aduda sensen naba honaribani. Nangna ahanmada tawgadaba si mafam adu thadokuna senko aduga awangma mafam amada kakatuna ising laipam hanu thiyu. Ising na nangi achana marup oigadoribani. Masi haraga Hemis na Katniss ta nangna soidra mai papangamgani haiduna puning thawat pirami. Tribusing asi hojik yamna phajakraba spacecrafts amada kakadhan khrei aduga makusing asi tingthokhanduna makhoi gi laipam khangmangamgadaba tracker device amamam kapsin khrei. Hojikti makhoi umang asi ki sangsapam jagada yausillaglei. Katniss ki costume design tawbiriba nupa asuna phajakraba jacket ama puthoroktuna Katniss ta listen birami. Purit asida moking jegi pin asibo lona thechin beduna Katniss na mai papangamnaba yaipha mangon bibirami. Hojikti game asi hogodore tribusing asi tube amamamda hapchinduna umang amada puthoraklei. Katniss na leiduna yang thorakpa matamda tribusing asi paring leptuna leiramlei. Makoigi mamangda ngasai Hemis na haikiba kuchu kulai sana thaknaba polam kiasing asi mangda paiduna leiba si ure. Aduga nakan amaromdana umang asibu control toriba side sing asina game asi hongnaba countdown tawba si ulagi. Hojik countdown asi loigedore Katniss na 10 asida yengli aduga masibu lawsira lawgunsira haibagi mawngda pitata mu yanglami. Masida Peter na mga haiduna 10 asi lawguno haina ingit piraglami. Nakan amaromdana miyam sing asina sor hondaba makai makoigi tribusing asida kari karama thawdokkola kadage khanduna game asibu hawba ngainarami. Hojikti game asi hawkre tribusing asina magi thokpa maikai salai khangdangai koisen chenakre. Kuchu khulai thamam asida chensaluba tributes kharadi yam tam thiba mawongda mangakta mabukta amadi mathabakta thangna thin-thin dana hatoknare. Khara amana makoina ngamjaba posai puina chenakre. Katniss na mataida leba bag ama lawduna selakpa matamda lawshinnuna turami.
masida nupa amana mangonda singjang na yanthage tawrakhi adubu tunglomdagi nupi amana thang langsinduna nupa asiba hatokhrei nupi asina Katniss ta su thang langsinduna hatna ba honarakhi adubu Katniss na beg asina thang asi ngak thokhrei asumna mafam asida yam tamthiba fight ama chathakhrei Katniss na mana pairiba beg ase puraga umang asigi manungda chensankrei mahakna thawai asida hinglagadi yare khanduna chelingai tanja asida magi manakta miyoi ama chen masi mahakna ure masidagi nanthokpa ngamnaba mana mamai leiduna chelakpa matamdadi mahak yamna ngamba mafam amada tharo onthaduna takhrei nakan amaromdana chahi nauriba tribusing asi thawai ga hakchanga khainaduna ta duna leirei hingauriba tribusing asina umang asigi tongan mafamda chensan aduna lotna khrei Katniss asi su khara saphagadaba mafam ama phangma ngamjarei mafam asida phamduna magi bag asibu hangdoktuna yenglami bag asida thauri makol ama ising yaudaba bottle ama tara makol ama amadi atai posak khara yauduna leirami asumna achikpa umang asida mathanta phamduna bag asida yauriba posaksing asi yengduna leiringai tanja asida ahouba canal kapagi makon khara tarakhi masida Katniss ase khangprek khanglami adubu kablakliba canal asi sikraba tribusing adugi masing khangalakpa oiramkhi game asigi sanabi oina tribus sama siba kudingi canon amamam kapi Katniss na canon asigi masing thiduna miyoi kya sikrabagi haibutu yengli mathangi thangnaba sinda umang asi chochot lawba jaga ama mahakna thengnare akoiba sida mana leiduna yanglakpa matamda ising leiba si ure ising khujo khara makuna kankhatuna thaklei aduga bottle asisu ising pik thana hanjale masigi matungda usa ama machin phajina tungthoklaga apikpa hangkok manba jiba ama hatoklaga maida lawduna saba che khoida uhallagi mana sukhal amliba mai asibu makhongna net khairaga muthalaba matungda achauba uja omada kakalaga masa asibu thaurina tadanaba punsinduna thamlaga ngaiak pathaduna leikhirami tanja sida magi nakong mayada sire lawa makhol ama tarakpadagi laithoktuna yanglakpa matamda u asida camera ama lotuna thambasi ure nakan amaromdana scientist sing asina Katniss na tawriba khudimag asi yengduna leirami makoina camera asigi khuthangda screen ama kapthoktuna Katniss ta sikraba miyoi sing asibu uhallami masida pita asi yaroktabadagi Katniss asi sor khara hondokpa ngamjarami usigi mathakta mahak ngahakti uiduna leirami adubu mana onthoroktuna yanglakpa matamda manak nakpa jaga amada kanaguma ama mai tektuna leiba si ure tanja sida mai yaduna leiriba nupi macha asi makoi khara changchilaktuna thanga thinduna hatokhrei masida Katniss na pakhatpadagi usigi marumda miyoi sing asina uduna ba loli nakan amaromdana sijana makoina tawriba si yenglaga sumna hairi haujikti sikraba tributes asi nipan suri aduga miyoi khara punsina dona alliance amasu semkhre haibasi mahakna palli alliance asina Katniss na leiriba usigi manakta nokketuna chatpa asi Katniss na ure yamna ngakningai oiribadi alliance asida pita asi su yauduna leiramle alliance asigi nupi amana pita ase hatokhrase haina hairakhi adubu alliance asigi makok oiriba kitona aikhoina pita asi yaholibasi Katniss ki leifam khangma ngamnabani maku hek phanglaba matungda pita asi su hatokadoribani haina pita ta handana lona hairakhi mathangi numita Katniss na umang asi phawduna lakpa matamda game asi pangthokliba umang asigi chida yausillaklei masida game asigi organizer oiriba seneka kren hairakhi nupi asi mana chatliba maikai asi honghallu tributes atai sing asina leiriba mafam asida mabu purakna bhona hairakhi masida scientist sing asina umang asigi setting khara semdoktuna Katniss asi umang asigi wangmada chatpa ngamandana ba hona khrei amaromdana Katniss na achauba ujau amada amuka khatuna masa asi thaurina sena punsinuna thamlaga tumthakhrei mahakna mikap tholakpa matamdadi usi tamna mai kanna sakchilaklei mai asi scientist sing asina Katniss bu umang asigi wangmada chatpa ngamdana ba thawaina tharibani tawromliba matau asida Katniss na yam pakhatna masada pulliba thauri asi lauthokhtuna usidagi chongtharaktuna kanna chelakhi scientist sing asina su khusem goiba maibul kaya Katniss tamna paishal halakhi Katniss na su leiduna maibul sing asidagi nanthokpa ngamna ba kanna chelakhi adubu maibul amana ikhang khangokduna paishilakpadagi magi makhong asi maina khara chakhrei maibul paishilakpa mai chakpa si lepa natte masidagi nanthokpa ngamna ba kanna chelakpa matamda Katniss asi isingna tasankrei adubu laibak thibadi mafam asida ngasagi alliance adu su leiramle masida seneka krena Katniss asi siraga nikhanbadagi scientist sing asida canon ama thorang toro haikrei alliance asina Katniss bu hatkadabagi khoitan tana rakhi masa soktharaba chen mangamdraba Katniss asi haujik achauba umada kakhatuna laikhrei alliance asina usiki makhongda leptuna Katniss ta phajadaba wahaiwata kya sizinaduna karemna birami kitona Katniss bu hanabagina makthang paidana usigi mathakta kakhakrei adubu kituosi akangma usama pairubadagi usasi tektuna lebak makhata taraklei masida makhoina ten kaptuna Katniss bu amu hanabagina makta honarakhi Katniss hariba nupi asidi minungsi chawbini makoina mabu hanaba honaba sida penraduna asumna hairakhi aibu nakoina ta adu langduna halu tanja asida pitana kumtharak pangairasi mana kumtharak laba matamda aikhogi apamba si pangthok pangamgani hairakhi makoina su pitagi wafam asida yare
Peter na asomna hairakliba asi Katniss bu kanba pambagini haibasi yengliba koida khangalagi. Katniss na usiki mathakta asokpa sida ising haijinduna wana khangbasi ubada Hemis ase thamoi kaibada loire. Amaromdana usiki makhada kitu amadi magi mapangsing asina Katniss bu hatpa ngamlani khanbada yamna haraujari. Adubu Peter di upai litaba amagum thamogi awaba silosanduna khangli. Makoina mai tektuna Katniss na kumtharakpa ngairingai tanja asida apikpa perajut amada tifil macha ama haptuna Katniss ki manak tamna paisilaki. Mangna hangdoktuna yengloba matamda sijet amada asokpa duda hidak ase tamna tamna nanana phalu haiduna iramki. Hidak ase lautoktuna asokpa sida daisilami. Hidak ase Hemis na haijabadagi organizer singna Katniss ta pirakibina haibase akoina khangmangami. Hojik alliance ase ki miyoi sing ase wabadagi loina tumthanakre. Mathangi nongalakpa matamdadi Katniss ki asokpa si loina phaduna leiramlei. Tanja sida ruko nupi macha amana uthak amadagi yamna mahu kanba khoi amada makuna thinduna Katniss ta sign tawduna sun hairaki. Khoi mahu masi sariba masa asi kaktatuna makhada tumliba miyoi sing asi mathakta tasin halu. Masida Katniss na asumna tawrabadi mafam asidagi nanthokpa ngamgani khanmadagi mahakna usa asibu thangal lenthatuna alliance ase ki miyoi sing asina tumliba mafam asida khoi mahu masi tasalankhre. Khoi sing asina chikpadagi tumlamliba miyoi sing asi maikai salai khangdaba makai law lawtuna question chenakre. Masigi khudongchaba si lauraga Katniss usidagi kumtharaktuna sienba horoklami. Adubu khoi kharana chikpadagi mahak marak-marakta wakhal mangba horoklami. Nupi amadi khoina sikpa henman madagi mapam asida mamit mamai loina pongkhatuna shirei. Nupi asina pairamliba ten asi puduna Katniss wakhan choirabe amagum mapam marang khangdana sienba horoklami. Adubu madam khara chelamlaga mahak yan mangduna mapam asida taduna laikre. Mathangi sinda Katniss na mikap tholakpa matamda khoina sikiba mapam sing asida mahusing asibu lauthokpa ngamba asang mamana sing naphenduna thamam lei. Magna koibada hinglakpa matamda ru asi ujaw amada lotuna leiba si urei. Magna sangchindana ruda aina nangwana kaisu thoidokpa tawroi haiduna ru asi mapam asidagi kauthoklami. Makoi ani asi yam nongsinana mapam asida sa ama lawlawtuna saminarami. Aduga makoina tawgadaba plan kaya su punna yatminarami. Katniss na makoina tawgadriba thabak adu ruda khangalami. Magna hairi mapam asi maiku kahanduna kitu amadi magi mapangsing asi makoina lairiba maikai asomda lahangani. Tanja sige khudongchaba si lawtuna kitogi alliance na sangliba sana thaknaba amadi khuju khulaising asi loina manghangani. Mathangi sinda ruda mai thagadriba mapam asidagi lamna leinaba haramlaga Katniss posai paiduna thamliba mapam adu tamna sangsenki. Magna mapam aduda lumduna kitogi alliance na tawriba adu kumna yengduna lerami. Tanja asida maiku karakpa ubadagi mapam asibu angang amada sinaramlaga kitogi party asi maiku karakliba mapam asi tamna chensenkre. Nupi amana nupa masa asibu uhondana pot paifam jaga asida senselakhi. Magna senselakpa matamda kadiguma kara phumduna thamba manba mapam asi songduna senselakpa asi Katniss na urei. Nupi asina bag ama lauraga umang tamna chensenkre. Katniss na hojikti jaga asida bom phumduna thamle haibasi khangba ngamkre. Mahakna ten ama satuna mathakta yanduna lairiba shem nyawa khaw asi kapthakre. Shem asina leibak makhada chentharakpa matamdadi bom sing asi loina pokhairakle. Hojikti paiduna lairiba posak sing asi pungsai saiduna mangba haibada oire. Bom gi sawm asi phangmadagi Katniss su mapam asidagi paithoktuna taaduna leire. Tanja asida kitogi party asi mapam asida laklei. Nupa masa asibu mapam asi ningthijana senade haibagidamak mangak samlaithatuna hatokre. Masida pakhatpadagi Katniss na hawatuna umang asigi manungda haiduna chensankre. Magna halakpa matamdadi ru asi mafamda leiramdre. Makoi anina hainakibagi matung ina Katniss na hui khongdana ru asi kadaida leibagi haiduna hangli. Runa yam pakhana Katniss aiba amutang kanbiu haiduna hanjan lauduna mahakpu kaurakhi. Masida chensenuna yengloba matamdadi ru asi lang amada phajinduna thamlamlei. Lang asibu lauthokpiduna ru asi thadokpirei. Tanja asida nupa ama chenselakduna ta ama langsilakhi. Katniss na khulai thuna tenjai ama satuna nupa asigi mathabakta tena kapthakirami. Somdana Katniss na onthoraktuna yenglakpa matamdadi ru asigi mathabakta tana thenduna leramlei. Sinasi yengmada asuki matik thamoi sokningai haibadu oirei. Rugi mamitagi pisinteraktuna asumna hairakhi. Katniss nang soidana game asi mai pakpa ngamgani. Runa makhata na hairakhi aina sidringai makeup asida aibu nausum isai ama saktuna amuktang sumbiu. Katniss na manaw nopi prem sumada sakiba nausum isai asimak saktuna ru asi sumbikre. Manak nakpada hoba lai kara heklaga lai asibu rugi makutna paihallaga magi thabakta thambiduna Katniss na rugi maraibakta chupirami. Masigi matungda Katniss na thawai asibu nungsiba utpa oina camera ta onsilaktuna khusa ahum asi lonsinaduna masina chuptuna thangalakhi. Pumnamak sing asi rugi pungnapam oireba district 11 gi miyoi singna su uribani. Miyoi sing asina su Katniss ka tawriba asiga sa manana makut thangalaktuna Katniss bu nungsiba ulakhi.
Masidagi ningba kairaba rugi mapana government asigi lanmising asida khut thaba haukhre miyamsing asinasu government asina asuk tamthiba game asi chathaduna mioi kaya awana tahanba sida penadraduna ihau kaya hauba haurakle government ki oiba property kaya thugaiduna amang ata kaya thoganba haurakle tawriba khudimak asi kenis tamaram oraga thogalibani khanmadagi seneka na kenis bu hatlagi haibagi wakhan khankhre adubu hemis na themdin bibadagi mana khalliba wakal asi thadokre masigi mahuta miyamgi asawba si phathaba ngamnaba atoba pamay ama puthorakhi game asigi sana kalon asi khara sendokuna organizer singna somna lauthoraki game asigi winner asi hojekti mioi ani oiba yaragani tawuda bumioi animak asi chap manaba district amadagi oigadabani masi tabada kenisna pita buthiba horaki magna laimaina taduna laiba I asi ure I asigi khongul lirakpa matamdadi keniski makhongda kanaguma amana ikhang khangokdana pairaki adubu nupa asi pita oiramki amit mamaya si laiba ka chap manana yekshenduna mafam asida lotuna laiba oiramki Peter na Katniss pu mafam asi thatok tuna satkina ba hai adubu Katniss na yakide makoi ani hojik lengkon aduna surung amatam na changlaki mafam asida makoi ngahak patha duna lerami aduga asok pasibu phaba ngamnaba kariguma khara toksi haina Katniss na hairaki adubu Peter di asok pasigi saina kolasi mafam asida khang na lerami magi awaba sibu miku amatang oirabasu kokpa ngamnaba Katniss na mabu nungsi na chupirami pumnamak asi miyamna su TV ki kuthangda uwa phanglibani Katniss na asumna tawba sida gelgi thamoida nungaitaba kharadi phawrami adubu karidi upai lairi surung asigi mapanda kariguma amagi makon tarakpadagi Katniss na thoklagi yengluba matamda tipin yawa perasut masa ama panduna laiba si thengnare masibu hangdoktuna yengluba matamdadi sup yaromki sup asibu pitada inbiduna makoi ani ihanana thengnakibagi wari kaya saduna mafam masida lelami tanja asida organizer singna sumna lauthoraki hayengdi kuno kopyada akanaba makhangi saklen ama nakoigidamak hoina pirakani masida nakoigi apama kudimak phangadoribani aduna nakoi kudimak mafam asida soidana laknaba honau masi thawoina tribusing asi mafam asida thengnahanduna amaga hatoknanaba sileba thorang amani Peter na Katniss ta mafam adula chatkidana bahai adubu Katniss na Peter gidamak khalaga kadiguma khara lawrudaba yade khanmadagi Peter na tumningaida tumina chatkre Katniss na mafam adula thamlamliba beg mari asida munna yengduna posak asi lawba ngamnaba tanja yengduna lairi tanja asida nupi ama senselakduna beg ama lawduna umang asigi manungni sensenkre Katniss na yam haising na senselakduna beg ama lawba ngamjari adubu mana hek onthorappa matamdadi nupi amana thanglang silaklei masibu mana yam haising na lukthaduna nanthokpa ngamjari mana su nupi asida tian satuna kapsali adubu miss oikhi makoyani hojik amaga namsinaduna akan mamongda phunare nupi asina Katniss ki makut asi makongna nesinna phajanduna thamkhrei aduga Peter gi laipam haidorago haiduna kanna takshilami mangna makhata na suna hairakhi nangna khwaidagi nungsijariba rusu aikoina hatokhrei nangna nungsijariba misa khudima aikoina loina hatokadoribani nupi asina thang masa ama satuna Katniss ta thinge toraki tanja asida negro nupa amana nupi asigi makut asi phajanduna nupi asibu namchinduna thamkhrei aduga mamit asi sangdoktuna yam sauna hairaki rubu nang hali haiba natra nupi asina kitobu kauduna koilaw lawduna kanbiyo hairaki adubu takide nupi asi hojikti negro nupa asna hatokhrei aduga Katniss ta onsilaktuna asumna hairaki rugida makhalaga aina handakti nang ngakpirabani asumna hairamlaga negro nupa asi mafam asi thadoktuna sienkhre Katniss na beg asi puduna Peter gi manakta laklei aduga hidak ama lawthoktuna Peter gi asok pasida taishanbirei Peter na su Katniss gi maraibakta sokliba sida hidak asi taishanbirei ahing asi makoi ani yam noksina na tuminnare makoi ani gi noksinabagi matawasibu scientist sing asina tuminna wa maset amata ngangdana yengdana lerami mathangda nongalakpagi sin asi akoida utli Katniss Peter makoi gi anaba sing asida yengnaduna lerami yamna ngakningai oiba mawongda makoi gi anaba sing asi loina phaduna leramlei masida makoi payumna chatpa ngamlani khalubada yamna harau jarami nakan amaromdana scientist sing asina umang asida thajangadaba achauba yamna tamthiba hujau kara chemgatuna thamlei numidangi matamni Katniss Peter yam chekchina punna chatminari tanja asida sana ngangbagi khonjel amadi nupa amana yam pakatna lawbagi khonjel ama tari aduga masiga ikan kanadana tributes ama laikidre haibagi kenan kaptuna khangalaki masidagi yengliba ikoina ngasai semkiba hujau adu umang asida thajanduna mi hatpa hokre habasi khangma ngamlei Katniss Peter kariguma khara singnabadagi ten asigi liri chingduna yam chekchina em tawduna chatli tanja asida ikhang khangokduna chawraba hujau ama chongchilaktuna Peter bu namchinduna thamkhre Katniss na yam thuna hui asibu kaptha kirami masidagi makhoi hui asidagi nanthokduna kanna sian kirami hui asiju makhoida kanna tanarakli nakan amaromdana Seneca amadi scientist sing asina komai asibu yengduna atopa hujau kara chu thajilaklei chawraba hujau sing asina makoi bu hatlagi haibagi matagom tanarapa sungleb lepte
ꯌꯥꯝ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯒꯤ ꯀꯦꯠꯅꯤꯁ ꯄꯤꯇꯥ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯥꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯡꯂꯕ ꯁ꯭ꯇꯤꯜꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯃꯥꯟꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯈꯠꯄ ꯉꯝꯖꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯂꯥꯏꯕꯛ ꯊꯤꯕꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯤꯇꯣ ꯂꯩꯔꯝꯂꯦ ꯀꯤꯇꯣꯅ ꯄꯤꯇꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯤꯅ ꯐꯨꯊꯈꯤꯔꯝꯃꯤ ꯀꯦꯠꯅꯤꯁꯅꯁꯨ ꯄꯤꯇꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯤꯇꯣꯒ ꯐꯨꯅꯔꯝꯃꯤ ꯃꯈꯥꯗꯅ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯆꯥꯒꯗꯕꯒꯤ ꯈꯣꯔꯣ ꯈꯣꯔꯣ ꯈꯣꯠꯇꯨꯅ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯤꯇꯣꯅ ꯄꯤꯇꯥꯕꯨ ꯉꯛꯊꯤ ꯆꯞꯇꯨꯅ ꯊꯝꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯦꯠꯅꯤꯁꯅ ꯇꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯞꯀꯗꯕꯒꯤ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯤꯇꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯇꯦꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯃꯈꯥꯗ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯦꯠꯅꯤꯁꯅ ꯇꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯀꯥꯞꯄꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯇꯦꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯑꯦꯝ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯆꯦꯡꯕ ꯇꯟꯖꯥ ꯉꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯀꯤꯇꯣꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯄꯦꯟꯗꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯁꯤ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤꯉꯩ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯦꯠꯅꯤꯁꯅ ꯉꯛꯊꯤ ꯆꯞꯂꯤꯕ ꯀꯤꯇꯣꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯤ ꯇꯦꯟꯅ ꯀꯥꯞꯈ꯭ꯔꯦ ꯄꯤꯇꯔꯅꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯍꯩꯁꯤꯡꯅ ꯀꯤꯇꯣꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯈꯨꯅꯤꯡꯅ ꯊꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯤꯇꯣ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯥꯗ ꯏꯟꯊꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯀꯤꯇꯣ ꯑꯁꯤ ꯍꯨꯏꯁꯤꯡꯒꯤ ꯈꯌꯥꯠꯇ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯍꯤꯡꯍꯧꯔꯤꯕ ꯇ꯭ꯔꯤꯕꯤꯠꯁ ꯑꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯈꯛꯇ ꯉꯥꯏꯍꯧꯔꯦ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯆꯠꯄ ꯐꯪꯂꯅꯤ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯖꯔꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯆꯠꯅ ꯀꯥꯡꯂꯣꯟꯗ ꯁꯦꯝꯗꯣꯛ ꯁꯦꯝꯖꯤꯟ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯦ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯍꯤꯡꯕ ꯌꯥꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯔꯔꯣꯏ ꯁꯨꯞꯅꯇꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯈꯛꯇꯃꯛ ꯍꯤꯡꯒꯗꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯄꯤꯇꯔꯅ ꯃꯥꯕꯨ ꯇꯦꯟꯅ ꯀꯥꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯨ ꯅꯪꯅ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯇꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯟꯈꯣ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯦꯠꯅꯤꯁꯅ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯦꯠꯅꯤꯁꯅ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯤꯅꯔ ꯂꯩꯇꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯣꯏꯊꯣꯛꯂꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯔꯁꯤꯡꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯕꯗ ꯑꯊꯤꯡꯕ ꯄꯤꯔꯛꯀꯅꯤ ꯈꯟꯈꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯍꯦꯛꯂꯛꯄ ꯍꯨ ꯆꯦꯟꯕ ꯎꯍꯩ ꯈꯔ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯃꯁꯤ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯄꯨꯟꯅ ꯁꯤꯟꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯄꯤꯇꯔꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯌꯥꯈꯤꯗꯦ ꯀꯦꯠꯅꯤꯁꯅ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯧ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯏꯕꯥꯅꯤꯃꯛ ꯁꯤꯕꯒꯤ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯗꯨ ꯁꯨꯡꯄꯤ ꯄꯤꯔꯛꯂꯣꯏ ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯄꯤꯇꯔꯅꯁꯨ ꯌꯥꯈ꯭ꯔꯦ ꯎꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯁꯤꯟꯒꯦ ꯍꯦꯛ ꯇꯧꯕꯒ ꯁ꯭ꯇꯣꯞ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯤꯅꯔꯁꯤ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯅ ꯑꯣꯏꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯈꯤ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯁꯤꯟꯗ ꯍꯦꯃꯤꯁꯅ ꯀꯦꯠꯅꯤꯁꯇ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯦꯟꯗꯦ ꯃꯁꯤ ꯇꯔꯥꯏꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯦꯃꯤꯁꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯂꯤ ꯁꯤꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯀꯦꯠꯅꯤꯁꯇ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯈꯔ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯅꯥꯀꯣꯏꯅꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯖꯔꯅ ꯌꯥꯝ ꯐꯖꯕ ꯐꯪꯁꯟ ꯑꯃꯗ ꯒꯦꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯤꯅꯔ ꯑꯁꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯋꯥꯍꯪ ꯄꯥꯎꯍꯪ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯏꯟꯇꯔꯚ꯭ꯌꯨ ꯑꯃ ꯂꯧꯔꯤ ꯁꯤꯖꯔꯅ ꯀꯦꯠꯅꯤꯁꯇ ꯍꯪꯂꯤ ꯅꯪꯅ ꯄꯤꯇꯔꯕꯨ ꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯄꯥꯟ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯔꯤ ꯐꯥꯎꯈꯤꯕꯒꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯀꯦꯠꯅꯤꯁꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯑꯁꯤꯗ ꯈ꯭ꯋꯥꯏꯗꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯖꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯩ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯈꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯂꯥꯝꯕ ꯐꯪꯗꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯐꯣꯡꯗꯣꯛꯈꯤ ꯇꯤꯜꯂꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯅꯁꯨ ꯋꯥꯍꯩ ꯑꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯑꯍꯧꯕ ꯈꯨꯕꯥꯛ ꯈꯨꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯇꯔꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯈꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯁ꯭ꯅꯣꯅ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯄꯒꯤ ꯀ꯭ꯔꯥꯎꯟ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯦꯠꯅꯤꯁꯇ ꯎꯞꯄꯤꯔꯒ ꯐꯪꯁꯟ ꯑꯁꯤ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯪꯗ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯁꯤꯟ ꯑꯣꯏꯅ ꯄꯤꯇꯔ ꯑꯃꯁꯨꯡ ꯀꯦꯠꯅꯤꯁ ꯑꯁꯤ ꯗꯤꯁꯇ꯭ꯔꯤꯛ 12ꯀꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯇꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯛꯄꯁꯤ ꯎꯠꯂꯛꯏ ꯃꯁꯤꯕꯨ ꯄ꯭ꯔꯦꯁꯤꯗꯦꯟꯠ ꯁ꯭ꯅꯣꯅ ꯑꯄꯥꯛꯄ ꯁ꯭ꯀ꯭ꯔꯤꯟ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯥꯏꯊꯣꯡꯗ ꯑꯁꯥꯎꯕꯒꯤ ꯃꯃꯤ ꯎꯠꯂꯒ ꯇꯨꯡ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯦ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯚꯤꯌꯨꯋꯔꯁꯤꯡꯅ ꯐꯤꯂꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯕ ꯄꯥꯔꯠꯀꯤ ꯑꯦꯛꯁꯄ꯭ꯂꯦꯅꯦꯁꯟ ꯄꯥꯝꯕꯤꯔꯕꯗꯤ ꯀꯃꯦꯟꯇ ꯈꯪꯍꯟꯕꯤꯔꯛꯎ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯕꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯅꯥꯎꯁꯤꯡꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯊꯧꯒꯠꯄꯤꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯁꯕꯁꯀ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯇꯧꯁꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯨ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ